Assalamualaikum, masih bersama Eko Wahyu di 78. Hari ini ada perbaikan mesin cuci satu tabung merek LG dengan kerusakan drain motor tidak bisa membuang air atau drain motor tidak berfungsi ketika proses spin. Ternyata air tidak bisa membuang, maka kita cek dulu untuk jalur kabelnya. Kita cari jalur-jalur kabelnya, apakah ada yang putus. Ternyata benar, ini ada salah satu kabel yaitu berwarna merah, kabel jalur ke drain motor ternyata putus. Tidak tahu kenapa ini, apakah digigit tikus? Iya, kayaknya digigit tikus ini. Action, kita sambung kabelnya. Kita buka dulu untuk penutup tabung belakang. Belakang enggak ember. Karena itu lagi musim. Ya musimnya cuaca nggak bagus ya. Cuaca nggak bagus. Kabel warna merah yang putus tadi kita sambung kembali. Kita potong kabelnya, lalu kita sambung duanya. Kita tambah kabelnya karena kurang panjang. Kita solasi dengan rapat agar kuat. Jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe, dan Ini benda. klik tombol loncengnya agar kalian semua sedulur-sedulur mendapatkan
info-info video terbaru dari saya.